saa sya vilingi wa maũvoo. Syalĩlĩka mwendonĩ wa saa 1:30 sya wĩoo wa thanthatũ wa matukũ 4 mwei wa katano mwaka wa 2024, nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline na Mweni wa Mũteti. Nĩthĩwa nditetheanĩsya nake Teresia Mwende, ũla ũkũnengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915, kana mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na aa nĩ amwe ma maũvoo o tondũ tũkũmbanĩsye, ĩndĩ kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Silikalĩ ya Kitui kumbũla kĩtumi kya kĩw'ũ kũtilwa taoninĩ wa Kitui na Mwingĩ. Mĩsyĩ Nyanzanĩ na kwa Ngei Ndalanĩ kũtiwete na mawĩkalo kĩw'ũ kya ũsĩ wa Thĩka kyakua nyũmba syoo. Mawau ta kĩvĩndũvĩndũ, kyambo na angĩ kwĩkwatĩwa kumbũka kumana na mbua mbingĩ ĩla ĩendee na kua. Na ene nthĩ lelũnĩ wa Kawethei kwa Mũtanga kũthi mũũndanĩ wa Baraka kwenda silikalĩ ya Masakũ ĩthĩnĩkĩe lelũ ũsu wakuwa nĩ kĩw'ũ. Vilingi wa maũvoo. Na twĩambĩlĩlya vilingi wa maũvoo, silikalĩ ya Kitui nĩyesa kumbũla itumi ila itumĩte kĩw'ũ mũsyĩnĩ wa Kitui na Mwingĩ kĩtilwa kwa ĩvinda ya mbee wa mwei ũmwe na kũtuma ene nthĩ manyamaa. Aineena na aandĩki ma maũvoo, minista mũvĩanĩ wa kĩw'ũ na ũng'ithya silikalĩnĩ ya Kitui Peter Nkunda nĩwaweta kana kambuni sya ũnyaĩĩkya kĩw'ũ Kitui na Mwingĩ sya Kitwasco na Kimwasco ta syĩthĩĩtwe ite kũĩva mbĩlũ sya sitima sya kĩmanza kya milioni 17 kĩla mwai, kumana na vaita mũnini ila siũkwata na kũtuma kambuni wa ũnyaĩĩkya mwaki wa sitima KPLC ũtila mwaki silanganĩ wa Masinga na kwothotheea mwoo wa kĩw'ũ taoninĩ wa Kitui na Mwingĩ, vala waweta nĩmatwaĩĩsye ũneenany'a na kambuni wa mwaki nĩ kana kũthĩnĩkĩa vata ũsu kwa mĩtũkĩ. Ene nthĩ maikũlw'a kũmĩĩsya mũvaka silikalĩ ya Kitui ĩthĩnĩkĩe mbĩlũ isu sya sitima. Nĩ maũvoo tũmbanĩw'e nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Onesmus Kyalo. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩyatwaĩĩsye ũneenany'a na kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima no kana kwathũkĩa mwaki wa sitima na ũla ũtilĩtwe kwa ĩvinda silanganĩ wa Masinga ũla wetete kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Kitui. Aineena na aandĩki ma maũvoo, minista wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui Peter Ngunda nĩwamenda ene nthĩ kwĩthĩa na ũmĩĩsyo ĩvindanĩ ĩĩ kambuni ũsu wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima ũthĩnĩkĩa thĩna ũsu. Kwĩthĩwa mbĩlũ ya sitima yĩ ĩũlũ mũno, Kenya Power moka matilaa sitima ũsu, na weethĩa maitonya kũpambu kĩw'ũ, na kĩu kĩtumi kwĩna thĩna mũnene wa kĩw'ũ. Kũu tũnekalie nthĩ tũtongoeswe nĩ ngavana witũ, Doctor Malombe, na twaandĩkanĩa na shirika ĩsu ya Kenya Power, nĩ kana wĩthĩa yu tũendee na mbee vaikethĩwa na thĩna wa sitima kũtilwa. Kaunti ya Kitui ĩthĩĩtwe na mwoo wa kĩw'ũ kwa ĩvinda yĩasa na kũtuma viasala kĩvathũkany'o ikwama. Yu minista wa kĩw'ũ silikalĩnĩ ya kaunti ya Kitui nĩwaweta kana nĩmaminĩte kwĩtĩkĩlana na kambuni ũũ wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima kũthĩnĩkĩa thĩna ũsu kwa mĩtũkĩ, aimenda ene nthĩ kauntinĩ ya Kitui kũnenga ĩvinda yĩanu kũthĩnĩkĩa mathĩna ala me vo. Thĩna wa kambuni wa ũnyaĩĩkya wa mwaki wa sitima umanĩte na kambuni sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ vaa kauntinĩ ya Kitui, yĩvo ĩla ya Kitwasco na Kimwasco kũlea kũĩva mbĩlũ sya sitima, kĩndũ kĩla Ngunda waweta kana syĩthĩĩtwe siikwata vaita mũnini na kũemwa nĩ kũĩva mbĩlũ yoo, na ĩla kwa mwei yĩthĩaa ne mbee wa silingi milioni 17. Kitwasco ĩĩ vaa Kitui mbĩlũ yoo kĩla mwei yũkaa milioni 12, na kũũya Mwingĩ syũkaa milioni ta 5. Kũu kwa mwei ũkwĩsa kwĩthĩa nĩ milioni 17. Tũtetheanĩsya na kambani isu ta serikali ya kaunti kũmatetheesya mũno mũno kũĩva mbĩlũ sya sitima. Lakini kavinda kanavikie mũno kĩla mbĩlũ sinambĩĩe kwĩthĩwa syĩ ĩũlũ zaidi, na weethĩa yu ĩla portion maĩle kwĩthĩwa makũĩva maikũtonya kũĩva, ĩla mbesa makwosania maĩva athũkũmi na maũngamĩa maũndũ ala angĩ ma running cost, operational cost, ũkwĩthĩa mena mbesa hata kidogo sya kũĩva mbĩlũ sya sitima. Yu weethĩa mbĩlũ syonthe syasyoka katika serikali, kwĩthĩwa no mpaka serikali yĩve. Ĩngĩ nĩwaweta kana kumana na mathĩna ma kĩw'ũ ala mekũmbĩlĩte kaunti ĩĩ, ve na mũvango wa kwambĩĩsya thĩi mweũ wa kĩw'ũ, no kana kũtetheesya kambuni sya ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ kwĩyũngamĩa kũĩva mbĩlũ ya sitima itekwĩkwatya silikalĩ, ĩtina wa kwĩthĩa kambuni ii syĩtũmĩa thĩi ũla mũkũũ, kĩndũ kĩla kĩtumĩtwe siemwa nĩ kwĩyũngamĩa. Kana ũthooa wa kĩw'ũ ũla maũtũmĩa yu nĩ wa tene mũno. Yu wasisya ta Kitwasco tariff yoo, review ya mwisho yeekiwe 2011, yu twĩnene myaka 13 mĩthelu. Vaa Kimwasco nayo yeekiwe mwaka wa 2013, zaidi ya myaka 10 mĩthelu. Yu kwĩthĩa sitima nĩ wendee na kwambatĩa o kĩla mwaka, lakini thooa wa kĩw'ũ ndũ change. Kwoou tũkwambĩĩa kũya mwei wa kenda, mwei wa 10, kwenda kũthi na mbee, Kitwasco na shirika ĩno ĩngĩ ya Kimwasco makethĩwa matonya kwĩthĩwa makwata mbesa mbanu sya kwĩthĩwa makũĩva mbilu syoo. Nĩ kana yu serikali vandũ va kũendeea kũmaĩvĩa sitima, mbesa isu tũendee kũnenge kĩw'ũ andũ maitũ mala me kũndũ kũla kũtena kĩw'ũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee, mĩsyĩ kauta kuma ũtũinĩ wa Inyanzanĩ na kwa Ngei Ndalani kauntinĩ ya Masakũ nitiĩtwe ite na mawĩkalo ĩtina wa ũsĩ wa Thĩka kũtũla na kĩw'ũ kũkua nyũmba syoo na kũtia imwe syĩ mbalũku. Ene nthĩ aya nĩmeete ũtethyo wa mĩtũkĩ na vala meũlasimĩka kũkoma mbevonĩ ĩtina wa kĩw'ũ kĩĩ kũkua nyũmba o vamwe na kũlika nthĩnĩ, na vala meweta ĩno ta istoria kana ũndũ wa kũandĩkwa mavukunĩ, nĩkwĩthĩwa methĩĩtwe matũĩte vaa kwa ĩvinda ĩasa, ĩndĩ kĩw'ũ kĩĩ kĩyaaĩsa ũvika mĩsyĩnĩ kwoo. Wĩtano wa mĩtũkĩ nĩwaumbwa kũla kwĩ silikalĩ ya Masakũ na ĩla ya katĩ kwĩsĩla mĩvĩa ya kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ na kũmetaana. Ben Mũsaũ nĩwatũmbanĩsye livoti. Ene nthĩ aya metala wasyo mwingĩ ĩtina wa ũsĩ wa Thĩka kũtũla na kĩw'ũ kũlika mĩsyĩnĩ yoo na kũmatia aingĩ moo mate na mawĩkalo ĩtina wa nyũmba syoo kũlika kĩw'ũ na ingĩ kũomboka. Wa Kĩlĩu. Witũ nĩ vaa Inyanzanĩ, Ndalani sub-location Yatta. Nĩasya tũkomete, lakini tũyamũka. Nĩtwonie kĩw'ũ kyooka, na kyooka kyatũlikĩla nyũmba, o kyalika o kingĩ. Kwoou ithyĩ twĩ na thĩna nũndũ kuma kwakya tũinesa ũvuva mwaki. Tũinesa ũya, tũinesa ĩkata na syĩndũ sinyw'e kĩw'ũ, nũndũ nĩngĩ twoona kyalika tũsembie twaumĩla, nĩ kenda kĩikatũlikye, weethĩa ngũa, syĩndũ, mavuku, syĩndũ nĩsilikile kĩw'ũnĩ. Kwoou, na nyũmba ĩmwe ya kalĩ yavalũka. Kwoou ĩ, ve vatonyeka tyo ũmanthĩwa vandũ mbua ĩkambokya, tũũka ũsisya ii sitũ kana syoke. Ve ũndũ ũngĩ ngwenda ĩĩ. Mi nimeshangaa sana juu hii maji, nimekaa hapa kama miaka, nimezaliwa hapa, nimekua na yule ni mjirani, na sijawahi ona maji mingi kama hii. Hatukuelewa ni nini imeendelea, sijui kama ni mto, ni nini, ni mvua ama ni nini. Kwa hivyo, si hatukuelewa, na vile naweza ambia majirani waweze kuangalia, kujikinga. Mtu akiwa amechelewa, alale tu mahali amechelewa, tujihadhari. Kũũ nĩ mũsyĩ kwitũ, na twĩ na mũkasa wa kĩw'ũ. Kwakya kũlikile kĩw'ũ kingĩ kya ũsĩ wa Thĩka, o ũndũ mũkwona, na syĩndũ syanyw'a kĩw'ũ. Ila syĩthaa nyũmba ninyw'ĩte kĩw'ũ, nyũmba ninyw'e kĩw'ũ, o na ingĩ no ndumbũku. Kwoou ketha silikalĩ ve ũndũ ĩtũtethya, nĩtĩtya mũsaada woo. O ĩngĩ nĩmeĩtya ũtethyo wa mĩtũkĩ wa kũmeetaana, na vala MCA wa kĩsio kĩĩ Francis Kĩtaka, na ũla watongoesye ĩseso ya kũmovosya ene nthĩ aya, wamyenda silikalĩ nene na ĩla ya kaũntĩ kwĩsĩla mũvea wa kũthĩnĩkĩa mbanga sya mĩtũkĩ kũlikĩlĩĩla na kũtethya ene nthĩ aya, kũu ayumya wĩtano kwĩ ene nthĩ ala matwĩe vakuvĩ na mbũsĩ kũĩkĩĩthya nĩmathamĩĩa kũasa na mbũsĩ ithi nginya kĩw'ũ kĩvikĩĩe na kũoleka. Kwa oyu, ve nyũmba ĩno wona vu ĩtina yitũ, ve wayetha yatumbũka kwakya, na andũ asu mai vandũ matonya ũkomela, na mũsyĩ ũũ w'onthe wĩ kĩw'ũnĩ nthĩnĩ. Kĩla ndonya ũkũlya, na nĩenda kũappeal kwa silikalĩ witũ wa Masakũ, kwa silikalĩ witũ ũla mũnene, national government, nĩ kenda tĩkavikĩĩe ũtetheesya mĩsyĩ ĩla yonthe yĩ na mĩkasa, yakwatwa nĩ mĩkasa wa kĩw'ũ. Kwoou nĩkũlya silikalĩ witũ, na mũno mũno ala makwatĩĩe mũvea wa disaster, tĩthi na mĩtũkĩ nĩ kenda tĩkavikĩe kwĩtaana andũ maitũ. Na ndithuthya namo andũ ala maitũ, athũkũmi maitũ ma kaunti, asu nĩmo matonya ũtũmĩka kwa ĩvindanĩ yĩĩ nĩ kenda matũripotĩe incidences ila siendee nthĩnĩ wa areas ila syoo. Kĩla kĩngĩ nĩngwenda kũthuthya andũ maitũ, andũ maitũ ala mekalĩte me ũtee wa mbũsĩ, mambate, maume mbũsĩnĩ, mambate vandũ vatũlu, nĩ kenda tĩnenge mwanya kĩw'ũ nakyo kyambe ũtheea, na kyamina ũthela, andũ nĩmeũsyoka, masyoke o kwoo. Nĩ nthĩnĩ wa vaa ũtũinĩ wa Ĩnyanzanĩ na ũla wĩ Ndalanĩ kauntinĩ ya Masakũ, na vala mĩsyĩ kauta ĩtw'ĩkĩĩe na ũtiwa ĩte na mawĩkalo ĩtina wa nyũmba syoo kũvalũka ĩtina wa kũlika kĩw'ũ, kĩla kĩtũlie kuma ũsĩnĩ wa Thĩka, vala menda andũ ma ngoo ya ũlau o vamwe na ndongoi kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ itongoew'e nĩ ngavana Wavinya Ndeti ivikĩĩe na kũlikĩlĩĩla na kũmetaana mavikĩĩe na ũkwata vandũ va kũkoma kana vandũ meta mũsyĩ. Vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa ũsĩnĩ wa Thĩka Ĩnyanzanĩ kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Nĩ mũvea Ben Mũsaũ kũtũmbanĩsya livoti ĩsu. Kwĩanana na Doctor Joshua Nderitu, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũiiti, ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua mbingĩ na mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve kũweta nĩvatonyeka mbua ĩno ĩkaendeea na ũkũsĩĩwa. Ve na mũisyo wa maũwau me kĩvathũkany'o ta kĩvĩndũvĩndũ, kyambo katĩ wa angĩ makekũmbĩla ene nthĩ aingĩ. Joshua o ĩngĩ nĩwenda ene nthĩ mesũvĩe mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua na kũsũvĩa syana na andũ ala akũũ maikese kwĩkũmbĩlwa nĩ maũwau me kĩvathũkany'o ala matonya kumbũka ĩvindanĩ yĩĩ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Doctor Joshua Nderitu, ũla nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũiiti na ndakĩtalĩ, nĩwaelesya kana ĩvindanĩ yĩĩ kũendee na ũkũsĩĩwa mbua mbingĩ na kĩw'ũ kĩendee na ũtumana kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o, nĩvatonyeka maũwau ta ma kyambo, kĩvĩndũvĩndũ, na angĩ maumanaa na kĩw'ũ kĩko makaendeea kwongeleka kwa wingĩ, vala wakũlya ene nthĩ maendee na kwĩsũvĩa. The commonest health conditions that we anticipate include the waterborne diseases. These are conditions like cholera can happen because of the, you see, due to the flooding, there is an interaction between human waste and the water that is running off. And so waterborne diseases like cholera, diarrheal diseases like dysentery, common diarrheal diseases, especially in children, are likely to be at higher levels. We also have conditions that are triggered by cold weather condition, especially among the elderly. We expect conditions like pneumonia, upper respiratory tract infections, and of course, being too exposed to excessive cold or excessive rain can also trigger conditions like asthma, which are common during these weather conditions. Elderly people are also likely to suffer from the excessive exposure to colds. So elderly people, the very young, we need to keep them warm so that they do not get the adverse effects of this condition. Ũngĩ nĩwenda syana na andũ ala akũũ maũsũvĩwe mũno nĩ kenda makese kwĩkũmbĩlwa nĩ mawau asu. Ndaweta kana ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, ũtalo wa andũ ala meũkwatwa nĩ mawau asu ma kyambo nĩũendee na kwongeleka kwa kĩlungu kĩnene. Of course, as the weather continues like this, there is a lot of excessive water everywhere. So diseases like malaria, we are likely to have an upsurge of them, as we know that there is water everywhere, mosquitoes are multiplying, and also there is also episodes of hot, sunny days which will encourage the breeding of mosquitoes. So these are some of the conditions that we expect that they will be triggered by these excessive rainy conditions. And of course, the normal medical conditions, because of the impact of the climate on the mobility of human beings, is likely to lead to overcrowding. So these are likely to cause contagious conditions to be more transmittable. Seeking health care is also going to be a challenge. So if you have some of the chronic conditions like diabetes, hypertension, you need to have a good supply of your drugs so that you are not caught unaware. Then those who have conditions that are triggered by weather, like asthma, they need to have a good supply of their medications so that at least they can be able to cope up during this rainy weather and flooding situations. Ũũ wĩũka ĩvindanĩ ĩla mũvea wa ũkunĩkĩli wa nzeve ũendee na ũthuthya ene nthĩ kwĩsũvĩana na kũndũ kũla kwĩ mũisyo na kũthama, maelesya kana nĩvatonyeka mbua ĩno ĩkaendeea na ũkũsĩĩwa isionĩ syĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na tũyaelekela ngalĩkonĩ sya Kawethei Kangundo, ene nthĩ ala matũmĩaa lelũ wa kuma Kawethei kũthi Baraka Farm na kwa Mũtanga kũya Kangundo ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Masakũ, oyu nĩmaendee kwĩsĩla ĩvinda yũmũ ĩtina wa lelũ ũũ kũkuwa nĩ kĩw'ũ. Aa mateta kana lelũ ũũ ndwĩthĩĩtwe ithĩnĩkĩwa nĩ silikalĩ ya kaunti ya Masakũ na ndwĩ na mĩtaũ ya kwelekelya kĩw'ũ. Ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua, yu mĩendele yoo yĩ na mathĩna na wia woo nĩ kana maitonya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma mĩtũkĩ kumana na thĩna wa lelũ. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Ene nthĩ aya maelesya kana mĩtambũkĩlo yoo yĩendee na ũvĩngĩĩsĩka kĩla mũthenya. Hii barabara ya Kawethei, kusema ukweli, imeharibika kabisa. Maji imetuharibia, hatuna amani, hata tunawacha magari sokoni. At least kama gavana angekuja atutembelee, hata yeye mwenyewe ajionee na macho. Na kwĩthĩwa matonya ĩthĩwa na ĩvinda yũmũ maithĩnĩkĩa maũndũ ma mĩtũkĩ ala makonetye mĩendele, kwĩthĩwa lelũ ũyũ ũendee na ũkuwa nĩ kĩw'ũ na ũtatonya kwĩsĩlĩkana mũno ĩvindanĩ yĩĩ ya mbua. Kwa maana hii barabara imetuletea shida, hata mtu akiwa mgonjwa hawezi weza kufika Kawethei, kwa maana barabara haipitiki kabisa completely, na maji imejaa kwa barabara, barabara iko na potholes. Tafadhali mheshimiwa, kuja utuonee huruma. Sisi watu wa Kawethei tunaumia, na sisi ni watu wako. Hii barabara inatoka Kawethei ukielekea Baraka Farm, ukielekea kwa Mutanga, na imeharibika kabisa. Lelũ ũũ maweta kana ũendee na ũkua mũthanga waw'o nĩ kĩw'ũ kingĩ kĩla kĩtaonelelwa nzĩa nzeo sya kwĩsĩla, na ĩvinda yũkĩte nĩvatonyeka ũkethĩwa ũteũtũmĩka kwĩthĩwa wĩkalĩte ĩlungu yĩasa ũteũthĩnĩkĩwa na ũneethĩwe nĩ mbua wĩ o mwanangĩku. Ĩ silikalĩ ĩtũlilikane nũndũ vaa twĩ na thĩna mwingĩ vyũ. Lelũ vaa thĩna nũthelile vyũ. Na tũyona ũndũ twĩsĩla, yaani syana vaa nikete ũnyamaĩa vaa vyũ. Kwanza ũtateka vaa soko kana sukulu, kayĩsyoka kũu soko. Nũndũ wa lelũ nĩ mũthelu vyũ nũndũ wa kĩw'ũ. Mũmine, nĩ mũmine vyũ. Na nengĩ tũvoya silikalĩ tũvangĩe lelũ nesa. Yonie kĩw'ũ vala kyaĩlĩle. Nũndũ lelũ nũthelile vyũ. Na nengĩ tũtamũĩa silikalĩ ta tĩ andũ. Matũsũvĩe. Yu melasimĩka kũthiũũka kũndũ kũasa kũla matonya ũtũmĩa ĩlungu yĩasa ĩla maendete sokonĩ wa Kawethei na kũndũ kũngĩ. Maendekethya ĩvindanĩ ya mbua yathela vatũmĩke nzĩa nzeo sya kwonelelya kĩw'ũ kumaalũka no kana kũsũvĩa lelũ ũyũ ũtũmĩkaa nĩ ũtalo mũnene wa ene nthĩ. Lelũ kuma vaa ũu kwa Lisa, kũtheeo vaa ũu kwa Ndaa, w'onthe, kwa Mboni, kũtheeo nginya vaa Kawethei soko. Atũi ma vu tũketũmĩa lelũ wa kwa Mũtanga kwĩthiũũka kũu, tũkaiũsyoka. Twĩ na thĩna mũno, twĩmantha mũyumbe wa kũũ atũseũvĩsye lelũ ũsu vaa ũu, wĩthĩe at least andũ ala meũtũkua na tũmota, ala twĩ o na ngalĩ, twakwata nzĩa nzeo ya ũvĩtĩla. Tũsyĩsa ũvĩtĩla malelũnĩ aa syĩtheete ĩla masukulu meũvingũa, nũndũ kwaua mũno kwĩ mbua mbingĩ ĩkeua, ũkethĩa syana syĩsa ũvĩtĩla kĩĩ kĩw'ũnĩ kĩĩ nĩ kingĩ mũno, ona kana no ũkue kĩw'ũ kakathi. Imeharibika kabisa, maji imesomba kila kitu hapa hapa. Tumehangaika sana na tunataka serikali itusaidie kwa njia moja ama ya pili ya kutafutia hii maji njia ya kuondoa hapa, na mpaka biashara hapa zimeangamizwa na hii mvua, na tunahitaji usaidizi, nini, tunahitaji usaidizi wa kutosha wa serikali hapa. Kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, ngewa ĩsu yake Boni Mũtĩsya nĩyo ĩkũtũtwaa nthĩnĩ wa ũthũmũo witũ. Nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkiona na Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye coffers ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩtaanũkaa kuma mũtĩ ũyũ yĩithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kyo kĩkwĩkĩka katĩ ka Kenya Kwanza. Vai mũthenya ona ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya reverse. Hatupangwingwi safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua njũkũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩ ya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakoa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ namba kwĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekyu ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa. Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe ena kwake. Atikoke. Atikoke. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese sya ũtangaasi ila itongoetye Ũkamba, na nĩngĩ woona nzou mũtĩnĩ ũlũ, manya yakĩta kũlĩsw'a vo, nue ũtũtw'ĩkĩthĩtye namba ĩmwe Ũkamba, twĩasya nĩ mũvea shabik. Nĩ kenda kyambĩu kyambĩte, twendee kwĩtha namba ĩmwe Ũkamba, tũkũne kula kwa Kuza ICT Awards, ũnyuve Mũtongoi TV ta kĩsese kya mavisa kĩla wĩ vata nakyo, na Mũtongoi FM ta redio ĩla wĩ vata nayo. Tũma ũtũmani mũkuvĩ ũandĩkĩte Kuza kwa 15601, kana ũlike kwa www.kuzaawards.co.ke. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811* *464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ kalivu ĩngĩ mũsyaĩĩsya mwendwa nĩ kenda tũsonge na mbee. Mũũngamĩi mũnene mũvĩanĩ wa kĩnandũ kya ũtalii kana Tourism Fund, Patrick Mũthengi, nĩwaweta kana e mwamba na ndongoi kĩvathũkany'o nĩmeĩthĩwa maisukumĩĩa kwĩkĩwa lami kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũthi Kitui, na ũla wakwamie sokonĩ wa kwa Sikũ kĩlomita ta 12, no kenda kũkwatanĩsya lelũ wa Thika kũthi Garissa sokonĩ wa Mbondoni, Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua. Mũthengi aneenea sokonĩ wa Mĩguanĩ, Mwingĩ West, kavindanĩ kala watwaĩĩsya ĩseso ya kũaa isululu sya ũtetheesya ndambũka kana wheelchairs kwĩ ene nthĩ ala methĩawa na mamutha me mwanya o ũndũ ũmwe na kũaa lĩu wa ũtethyo kĩsionĩ o kĩu. Lina Mũsangi nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Onena ĩtina wa ĩseso ĩĩ ya kũaa isululu ii sya ndambũka wenda wheelchairs, ila inengiwe ekali aa me mamutha me mwanya kĩlĩonĩ mbunge kya Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, mũũngamĩi mũvĩanĩ wa kĩnandũ kya ũtalii wenda Tourism Fund Patrick Ng'ere nĩwaweta kana isululu ii ta iseũvĩte kwa nzĩa yĩ mwanya no kenda kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ aa no mathũkũme mawĩa kĩvathũkany'o motũmĩe isululu ii no kenda kwĩtegemea. O ta ũu nĩwaweta kana e mwamba na ndongoi ingĩ nĩmeũsukumĩa kũminũkĩlw'a kwa lelũ wa kuma Kibwezi kũi Kitui kũvika Mbondoni, na ũla wakwamie kĩsionĩ kya kwa Sikũ kĩlomita 12 kũkwatany'a lelũ wa kuma Thika kũi Garissa kĩsionĩ kĩĩ kya Mbondoni. Physically challenged, kana methaa na thĩna wa mamutha, na hasa hasa ala me na thĩna wa maũũ, ũkwĩa maũũ moo nĩ monzu, lakini me na vinya wa moko. Nĩtwĩmamanthĩte isululu nĩ kenda wĩthĩe nĩsyamatetheesya kũ ease kana kũtembea kwoo wĩthĩe maiũtembea me na mathĩna. Na kya kelĩ, isululu ila ũndũ iseũvĩtw'e, kana tũkalĩ tũu ũla ũndũ tũseũvĩtw'e, tũseũvĩtw'e na nzĩa ũkethĩa no mũndũ no ethĩe atonya kũmantha kĩndũ kya mũthemba wa biashara. Kwoou kaseũvĩtw'e katika nzĩa ũtonya kũkua syĩndũ, ũkethĩa no ũthoosye sokonĩ, na ũkethĩa mũndũ no aseũvya mbesa syake itonya kũmũtetheesya. Kya kelĩ, o tondũ tũkwona mbua ĩla ĩendee kua kwa wingĩ nũndũ wa andũ kwananga maũthyũlũlũko, nĩtwosete ĩtambya kũu nĩthũkũmaa Tourism Fund, nĩtũnosete ĩtambya ya kũka ũvanda mĩtĩ, na mũthenya wa ũmũnthĩ nĩtwaũka na seedlings 2000 kwondũ wa kũvanda sehemu syĩ kĩvathũkany'o, na mũndũ w'onthe ũla ũvikie mũkutanonĩ ũũ nĩtũmũthuthya athi na mũtĩ ũmwe at least, athi avande mũtĩ ũsu na ũisũvĩa kwondũ wa kũseũvya mawĩthyũlũlũko maitũ. Nake Felix Komo nĩ mũũngamĩi wa ĩkundi yĩĩ ya Mama Sarah Foundation, na ĩla ĩetete isululu ii, ũla wakũlya asyai ala mena syana syĩ mamutha me mwanya mavikĩe ũsyumĩlya no kenda sikwatae ũtethyo. Kya mbee nĩ kũkũlya government yĩ through legislative arm of government wĩse ĩthĩa nĩyaete mũswada kwondũ wa kũtethya ũndũ tũtonya kwĩsya ũndũ tũtonya ũtethya caregivers ala mekalaa na andũ aa mena mamutha mathũku. Nũndũ saa ingĩ wĩthĩaa mũndũ ũsu ndathi wĩanĩ, ona ndathi Ilovi kũkũlya wĩa, ndesa ũthi viasalanĩ wake, wĩsa ĩthĩa nĩwekala na thĩna mwingĩ. Kwoou nĩtũkũlya serikali yumĩle na kĩndũ, ona ketha nĩ county government and also national government, wĩsa ĩthĩa nĩmatetheesya caregivers maitũ. O ta ũu nĩwakũlya serikali ĩkĩĩthye nĩyongelanga masukulu ma syana ii syĩ mamutha me mwanya ũndũ ũmwe na kũĩkĩĩthya kana ndongoi nĩsyasukumĩa mũswada wa ene nthĩ ala masũvĩaa ene nthĩ aa me mamutha me mwanya kũĩkĩĩthya kana onamo nĩmatetheka. Andũ ala ma syana ila syĩ na disability, nũndũ nĩ nini Kenya, kya mbee, na kya kelĩ, they are too expensive, nũndũ aingĩ mamo makĩtaa ũvitha syana syoo nĩ kana nũndũ maina ũkwati. Na kya katatũ nĩ kũkũlya ene nthĩ, tiekei ũvitha andũ ala mena mamutha nyũmbanĩ sitũ, tiekei ũmavingĩa nyũmbanĩ sitũ. No amwe maitũ nĩ ma brothers maitũ, nĩ sisters maitũ, Na tĩmakũlya maumĩle nĩ kana ketha twĩ na ũtethyo tĩmatethye. Nĩ na thĩna yĩ vandũ ngwenda ũthi, ũkwĩthĩa ndithi. Yu kasulu kaa kakandwaa kyumwa, ethĩ ngwenda ũthi ũkethya mũnyanya wa mũtũi, ngũmwona, ethĩ ngwenda kwona, yaani o vandũ ngwenda ũthi ũkwĩthĩa ngũtembea yu, nĩngwĩw'a mũyo na ngwĩw'a nĩ mwĩanĩe. Nĩ ĩseso ĩla yatwaiswe vaa sokonĩ wa Mwĩw'ani nĩ Mwingĩ ũthĩlonĩ wa sua na vala ene nthĩ mbee wa 40 na ala me mamutha me mwanya mavikĩa kũtetheka na tũsululu twa kũtambũka kuma kwĩ shirika ĩmwe ĩte ya kĩserikali. Mũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mwingĩ ũthĩlonĩ wa sua kauntinĩ Kitui nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, minista mũvĩanĩ wa mũvae, mũika na mathaũ o ũndũ ũmwe na kĩthĩo kauntinĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũkwata mbau na kũtethya ene nthĩ onthe ala makwatĩtye ũkũno wa mbua isionĩ syonthe sya Masakũ vate kũmavathũla. Kilonzo aneena kĩĩ kũya Matũngũlũ e mũamba na athũkũmi angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala maendeesye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu na syĩndũ sya ũkomo kwĩ ene nthĩ ala nyũmba syoo syanangĩtwe nĩ mbua kana mĩisyo yoo kũlika kĩw'ũ. Caleb Kyalo ena maũvoo. Mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa nĩtiĩte maana ma ene nthĩ mate na ũkomo na lĩu, ũndũ ũla ũtumĩte silikalĩ wa kaunti ya Masakũ ndũlikĩla kĩsionĩ kya Matũngũlũ. Minista mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ ũndũ ũmwe na kĩthĩo John Kilonzo akĩweta kana mũvango ũvanĩĩe kũtetheesya mwene nthĩ w'onthe ũla ũkwatĩte ũkũno kumana na mbua ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa, ũtethyo ũla meũnyaĩĩsya isionĩ sya Masakũ vate kũvathũla. Na ĩtanengane mĩsyĩ 80, tamanenga mũto, tamanenga ĩvula, na tamanenga lĩu. Lakini no tĩkuĩte lĩu mwingaingĩ nĩ kenda tũtetheesye ene nthĩ ma Matũngũlũ. Nĩmo yu vaa tĩendee na ũnenga lĩu nĩ kĩla mũndũ enũke ona kĩndũ. Ĩtĩsĩ kana mbua nĩyuie mũno, na yaananga mĩsyĩ, na yaananga mĩũnda, na gavana nũkwenda andũ make methe mekalĩte nesa. Wango naĩ naweta, gavana nũnaaisye kana andũ onthe ala nyũmba syoo ivalũkile. Mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩtya ũekeo nũndũ wa maũvoo asu, ĩndĩ twaseũvya nĩtwĩthĩwa tũimanengeleanĩlya kwaku ũndũ vaĩlĩte. Ekali ma Makinon Road, kĩsio kĩla kĩthĩĩtwe kĩyũanĩa kana kĩyũanĩwa nĩ kaunti ya Taita Taveta na Kwale, nĩmaumya wĩtano kwĩ mbunge ya Senate kũkalata kũvĩtũkĩthya mũtalatala wa mũvaka ya kaunti wa mwaka wa 2023, na ũla wathakiwe mbungenĩ nĩ seneta wa Homa Bay Moses Kajwang', nĩ kana kũmina ngusanĩsyo sya kĩsio kĩu. Mũsili wa makoani Lucas Naikuni kotinĩ wa mawĩthyũlũlũko na itheka kauntinĩ ya Mombasa kwĩ mwainĩ wa kelĩ nĩwawetie kana akaumw'a ũtwi wa ĩkoani yĩĩ na yĩla yathakiwe kotinĩ nĩ Seneta Okiya Omtata. Ene nthĩ aa matongoew'e nĩ MCA wa Makinon Mwagari Mwasiko nĩwaweta kana ngusanĩsyo ii nitumĩte ene nthĩ na mũno atandĩthya maĩva koti kũndũ kwĩlĩ vala makũlya ngusanĩsyo iminwe nĩ kana mwene nthĩ atetheke. Angelina Musee na maũvoo. Ĩtina wa ngusanĩsyo sya mĩvaka katĩ wa kaunti itatũ na ila nĩ kaunti ya Taita Taveta, Kwale na Makueni kũkonĩa soko wa Mũtitũ wa Ndei na Makinon Road, silikalĩ ya kaunti ya Taita Taveta nĩyanengiwe ũthasyo wa kwosany'a koti kwĩ soko ii syĩ ilĩ na ila syĩ lelũnĩ mũnene wa Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. MCA wa Makinon Road na ũla nĩ Mwagari Mwasiko nũkũweta kana petition ĩla yathakiswe kotinĩ nĩ seneta wa Busia yaĩ ya kũmina ngusanĩsyo ii vala yu ene nthĩ kauntinĩ ya Kwale na Taita Taveta malasimĩkaa kũĩvĩa koti kũndũ kwĩlĩ. Moja, niko na ombi kwa Bwana Omtata ya kwamba hii kesi, Bwana Omtata, ulikuwa umeenda kotini kwenda kutetea wananchi wa Makina, lakini kuna walaghai waliingia katikati yake, na sasa hivi wana Makina wanapitia ile kitu yenye ulikuwa hutaki wao watapitia, ambayo ni double taxation. Mwasiko nĩwamũkũlya Okiya Omtata kũvyoea itheka ĩkoani yĩĩ nĩkwĩthĩwa nĩyĩetete ngusanĩsyo sya ũkolany'a wa koti katĩ wa kaunti ya Kwale na ĩla ya Taita Taveta vala mwamũlo wa koti wa kũaany'a ilovia ila ikolanasw'a wĩthĩĩtwe ũtekũatĩĩwa ũndũ vaĩlĩte. Kwa hivyo mimi nakuomba, najua uko na uwezo wa kwenda kutoa hii kesi kule mahakamani, ukaweze kwenda kuitoa na hii kesi hii ikawa imeweza kwenda kuzikwa katika kaburi la sahau. Hiyo ni moja. Pili, niko na ombi kwa rais wetu, kwa sababu huyu bwana, bwana wa kujaa, yeye akienda akigonga vile vitu vyake, akili yake inamtuma aje Makina. Ajue kuanzia leo Makina kuna wenyewe. Mimi kama MCA wa hapa, nataka nimpe onyo bwana wa kujaa ya kwamba wale wa jamaa zako wenye unawaleta kutoka kule pande za Marungu kuja kujikatia mashamba hapa, na sasa hivi unaleta watu wako wa kukata ushuru, hatutakubali tena. Hilo hatutakubali tena, na tumeamua kuanzia leo hatutarudi nyuma tena. Na pia nataka ujue ya kwamba kutoka hapa Tutatuma timu yetu, maanake hiyo court order ilisema tu Mackinnon Road. Tutatuma timu yetu ya sales kuanzia Miasenyi, maana Miasenyi tunajua kwamba hiyo iko Makina. Tutaanza kukata ushuru kutoka huko, na ile order yenye ilikuwa imepeanwa na judge, ile judgment ilikuwa imesema ya kwamba kuwe na joint account. Tunashangaa hii joint account yenye wewe unaizungumzia ni gani? Maanake joint account ilikuwa inapaswa kuwa na signatory wa kutoka Kwale, iwe na signatory wa kutoka pande za Makueni, na iwe na signatory wa kutoka pande za Taita. Hao wote hawajakuwa, na wewe unarokota ushuru. Huu ushuru unapeleka wapi? Yu ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ nĩmatĩsye kũtwaĩsya mĩatĩanĩo ethĩwa ngusanĩsyo ii siyĩvikĩĩa kũthela, vala ene nthĩ makũweta kana makwĩana meanĩe mesĩ kana kĩsio kĩĩ kya Mackinnon Road kĩ nthĩnĩ wa kaunti ya Kwale, maiweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kũvenwa kĩtheka kyoo mũthenya vala maendeeo ala mekĩtwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kwale makũvikĩĩa kwoswa nĩ Taita Taveta ethĩwa ngusanĩsyo ii nikũendeea. Huu ushuru sisi hatutambui na hatutakata Taita Taveta, kwa sababu huduma zote tunazozipata hapa Mackinnon Road zinatoka Kwale. Hatupati huduma hata moja kutoka Taita Taveta. Basari inasomesha watoto wetu inatoka Kwale, na haibagui, inawapa hata Wataita walio Mackinnon Road. Hii floodlights za solar katika biashara zetu tunafanya sahii 24/7, imetokana na county government ya Kwale. Kwa hivyo sisi tutakata kodi Kwale. Hatuwezi kata kodi mahali ambayo hatupati ushuru. Ene nthĩ aa nĩmamũkũlya ngavana wa kaunti ya Kwale Fatuma Achani ndakaetĩkĩle mavikĩĩe kũvenwa kĩsio kĩĩ, na kĩla makũweta kana nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvalany'a silikalĩ sya mĩtiũko. Mstahiki gavana wetu, mama yetu, kipenzi chetu, mama yetu Fatuma Achani. Hii ni ngome yako, hii ni ngome yako. Tunaomba usikubali territory yako iwe conquered na watu wengine. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Ngwatanĩo ya matakĩtalĩ KMPDU nĩyaeleana na livoti sya kana nĩmethĩiwe na wĩw'ano wa kũsyoka wĩanĩ na silikalĩ. Kũvikĩa oyu, mũkomo wa matakĩtalĩ ũkuĩte ĩvinda ya mĩthenya mbee wa 50. Mwandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ ya matakĩtalĩ ya KMPDU, Doctor Daji Atela, nĩwaweta kana matakĩtalĩ mayĩsyoka wĩanĩ mũvaka maũndũ onthe ala mekwenda silikalĩ yĩanĩsye meanĩw'e. Nĩwaweta kana maendeeo kũkomea mũvaka yĩla silikalĩ ĩkeanĩsya mũtalatala woo wa ũthũkũmi ũla mew'anĩte na silikalĩ nũkũendeea. Whereas the Whole of Nation Approach Committee convened on 21st March 2024, 27 March 2024, 18th April 2024, during which the issues set out in the strike notice were delimited to each tier of government, whereas in fulfillment of court orders, the Whole of the Nation Committee convened on 18th April 2024 and resolved that the national government and all national referral hospitals would negotiate a return to work formula under the auspices of the Ministry of Health, while all the 47 county governments would similarly negotiate their respective return to work formula under the auspices of the Council of Governors, whereas under the above bifurcated framework, the KMPDU, together with the Ministry of Health and all the national teaching and referral hospitals, convened on 19th April 2024, and in the afternoon of the same day, the Council of Governors held negotiations with the union, whereas under the whole of nation approach, on the 19th, 20th and 21st April, the parties held a series of marathon meetings which culminated in consensus. We are therefore presently convened on this Friday, the 3rd day of May, the year of our Lord 2024, at the Kenyatta International Conference Centre, KICC, to witness the signing of the said return to work formula. And I can confirm that we are properly constituted and be ready and willing to comply and oblige with the orders and directions of the court. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, tũilekany'a na maũvoo asu ma KMPDU, twosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe. Ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kavointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawaa namo. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Woi ndũthelaa eka, weew'ĩle, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nako. Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ tĩ aũmbe, na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanũkũya. Kĩlungunĩ kya Kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maũvoo maitũvikĩa vaa Mũtongoi FM meĩthĩa twĩyũmbanĩtye tũmalute matindie matũnĩ kwaku. Twĩ na kĩthito, ũtonyi, na ũkũmbaũ ũla ũkwendeka kwanũa maũvoo kũla metha manĩkĩtwe. Wasya wa vilingi wa maũvoo wĩ na wasya mũsanzamũku na mũkelemu, no kenda kũvikĩa onthe ala matolonganĩle mũtondonĩ wa ũmanthi. Na ĩndĩ kwĩ mbua, sua, na itulumo, na ũmũ wa ilovia, Ĩtalũ ya Mũtongoi FM nĩyĩkũambũanga itulumo isu kũkũetea maũvoo, mĩao na mĩthyomo. Twĩthĩane kĩla mũthenya o vaa Mũtongoi FM, ngĩũvuvĩa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Octobius Mbithi. Mũtongoi FM, Mũtongoi FM nĩ ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Matthew chapter 17 verse 20. For I assure you, if you have faith the size of a mustard seed, you will tell this mountain, 'Move from here to there,' and it will move. Nothing will be impossible for you. Amen. Dial *811*461# to get Matthew 17 verse 20 as your Skiza tune. Nĩtwasyokeethya mũsyaĩĩsya mwendwa, na nenda tũtũngĩlĩĩle maũvoonĩ nĩnaũnengeleelya kuma ngalĩkonĩ sya Matũngũlũ. Minista mũvĩanĩ wa mũvae, mũika na mathaũ o ũndũ ũmwe na kĩthĩo kauntinĩ ya Masakũ, John Kilonzo, nĩwaweta kana silikalĩ ya kaunti ya Masakũ nĩkũendeea ũkwata mbau na kũtethya ene nthĩ onthe ala makwatĩte ũkũno wa mbua isionĩ syonthe sya Masakũ vate kũmavathũla. Kilonzo aneena kĩĩ kũya Matũngũlũ e mwamba na athũkũmi angĩ ma silikalĩ ya kaunti ya Masakũ ala maendeesye ĩseso ya kũnyaĩĩkya lĩu na syĩndũ sya ũkomo kwĩ ene nthĩ ala nyũmba syoo syanangĩtwe nĩ mbua kana mĩsyĩ yoo kũlika kĩw'ũ. Caleb Kyalo nũtũmbanĩsye ripoti. Mbua mbingĩ ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa nĩtiĩte maana ma ene nthĩ mate na ũkomo na lĩu, ũndũ ũla ũtumĩte silikalĩ wa kaunti ya Masakũ ndũlikĩla kĩsionĩ kya Matũngũlũ. Minista mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ ũndũ ũmwe na kĩthĩo John Kilonzo akĩweta kana mũvango ũũ ũvanĩĩe kũtetheesya mwene nthĩ w'onthe ũla ũkwatĩte ũkũno kumana na mbua ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa ũtethyo ũla meũnyaĩĩsya isionĩ sya Masakũ vate kũvathũla. Na ĩtanengane mĩsyĩ 80, tamanenga mũto, tamanenga ĩvula, na tamanenga lĩu. Lakini no tĩkwĩte lĩu mwingaingĩ nĩ kenda tũtetheesye ene nthĩ ma Matũngũlũ. Nĩmo yu vaa tĩendee na ũnenga lĩu nĩ kĩla mũndũ enũke ona kĩndũ. Nĩtwĩsĩ kana mbua nĩyuie mũno, na yaananga mĩsyĩ, na yaananga mĩũnda, na gavana nũkwenda andũ make methe mekalĩte nesa. Wango naĩ naweta, gavana nũnaaisye kana andũ onthe ala nyũmba syoo ivalũkile, tose masyĩtwa, tĩambĩĩa vaaya na ma ward admin na ma chief na kĩla mũndũ, nũndũ wĩoo tĩthũkũma vamwe na national government, tete masyĩtwa, na we mwene nũnenganie promise ya kwasya nũkũmathoea mavati na mbwaũ nĩ kenda methe matonya kwaka ĩngĩ. Aa nĩ amwe ma ene nthĩ ala matethekaa na ũtethyo ũũ. Kĩla ward yĩ Matũngũlũ nĩyenũka lĩu, nĩyenũka mattress, nĩyenũka ĩvula, na mew'ĩte mũyo. Lakini ward wa Matũngũlũ North, kuma vaaya Ndũnyũ Kĩaonĩ kũka vaa nĩ vaasa mũno. Andũ amwe nĩmaemeeiwe nũndũ ona mekoma kwene na maina transport. Ward wa kuma Kyelenĩ, kuma Ndulya kũvika vaa, ona mo mwene kumĩla lelũ nĩ thĩna mũthei. Twaangiri twĩ na waziri kana andũ asu nĩmewetewe lĩu, tũmatwaie vaaya Ndũnyũ Farm Shop vakuvĩ namo, maetewe lĩu na mattress na mavula, ũndũ vaa veekwa, ala angĩ me Misili matanakwata, makwate. Lakini ithyĩ twenda ũtũngĩa ngavana mũvea ũte kĩthimo. Mbua ĩno nĩyingĩvie mũno na yĩna mawaso maingĩ. Silanga, kĩw'ũ kingĩvie, na nokyo twĩ andũ maitũ mesũvĩanĩa kĩw'ũ masaa onthe, ndatĩka yonthe, ndũkatate kũlika vandũ ve na mũisyo wa kĩw'ũ. Na twĩĩa gavana aendee ũu nũndũ wa kwĩtha andũ vaa Matũngũlũ na atanu, kĩla mũndũ, kĩla mũsyĩ nũwenũka mbemba, mboso, na mũtu, na mauta, na mũsele wĩvo kwa wingĩ. Kwoou nyie ndi mũtanu mũno nũndũ wa kwĩtha andũ maitũ mavũnĩte, nĩ mũtanu nũndũ wa kwĩtha ii nĩ kula sya gavana, na tũendee na ũsũvĩa ũtukũ na mũthenya, na ĩndĩ Ngai nake aendee na ũtũnenga mbua ĩte na wasyo. Kaunti ya Masakũ nĩ ĩmwe wa kaunti ila syandĩkĩthĩtye wanangĩko mũnene kumana na mbua ĩla ĩendee na ũkũsĩĩwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. President William Ruto nũvikie kyathĩnĩ kya ũtanĩa myaka 20 kuma silikalĩ ya katĩ yambĩĩa kũnengana ilovia sya NGCDF. Aineena nthĩnĩ wa ũmbano ũla ũtwaĩĩw'e mũsyĩnĩ wa Ilovi, President Ruto nũkũlilye ayũmbe maĩkĩĩthye kana ilovia sya NGCDF nĩsyatũmĩka kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Kũu aiweta kana nĩ ilovia syĩ vata nĩ kana sya vata nĩ kwĩthĩwa nĩsyĩthĩĩtwe iete maendeeo manene isionĩ ila ilovia ii sitũmĩkĩte nesa. O na wĩ o vo, President nĩwumisye ũkany'o mũvyũ kwĩ ayũmbe ala mekũya kana kwananga ilovia ii. Ruto ayenda ene nthĩ maikasakũe ayũmbe aa meananga ilovia ii. Initially known as the Constituency Development Fund, this fund was born out of a strategic reflection of development needs and has evolved to address our citizens' needs effectively in every part of the Republic of Kenya. It's crucial to recall that the NGCDF originated in response to historical development disparities and a significant gap between projects conceptualized, designed, and implemented by government entities and the experiences, needs, and expectations of grassroots people. The mission was clear: to rectify decades of neglect that had marginalized vast segments of our nation, particularly in remote and arid and semi-arid regions, by fostering grassroots involvement in development initiatives. You, as the 13th Parliament, you have the single opportunity to make sure that CDF becomes constitutional. And I promise you, members, you don't need anything else. If you use CDF properly, you will be re-elected. Just that. Because CDF puts at your disposal close to 600 million in your term of 5 years. Friends, with 600 million, if you cannot win an election, then you, I mean, you have, wewe ni bure kabisa. Kabisa. I mean, surely. Ati mtu tu ametoka huko, amefanya ukarabati, ukarabati, mpaka amekufukuza. Na umekuwa na 600 million, unaenda hapa unatangaza shule, unaenda hapa unatangaza, alafu unashindwa. And I want to say this without fear of any contradiction. Any member of parliament who presides over the misappropriation of CDF or the theft of CDF should never be elected. They should never be elected because it is the ultimate betrayal of the people who elected you. The people of Kenya have elected you, you have a salary of a million. And then the money that is meant for the bursary of the children, the money that is meant for the education of their children, ati wewe umeenda kuhangaika naye hapo mpaka ikapotea. Hapana. Hapana. Wacha tuambiane tu kweli. Mtu kama huyo afukuzwe kabisa na mapema. Nthĩnĩ wa mawonany'o ma Machakos Show mwakanĩ ũũ, meĩthĩwa maisingatĩa maũndũ makonetye malĩu na syĩndũ ila syĩkaa nesa nthĩnĩ wa mawĩthyũlũlũko kĩvathũkany'o. Kũatĩanĩa na mwene kĩvĩla wa ASK Machakos, Bertram Muthoka, nĩ kana meĩthĩwa maitũmĩa ĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũthuthya ene nthĩ masianĩe na mawĩthyũlũlũko na ngasi ĩla yumaw'a nĩ greenhouse na kũsomethya ene nthĩ ĩũlũ wa kũkitana na ũalyũku wa nzeve na ĩngĩ kũmanya kwĩkalany'a na ĩvinda. Funga huyu wa gunia anaweza enda na wewe. I can confirm that we've made great progress. A lot of preparations, a lot of efforts have been put in place just to ensure that we are going to have a bigger and better show. That we can confirm. As I said earlier again, we pick on three major things. We pick on adaptability, sustainability, as well as reduction of the greenhouse gas emissions, so that then we can be very clear with what we showcase is what supports the farmer with extreme weathers, a lot of rains, you know, a lot of sunshine, and therefore we are going to show and showcase products then that are able to cushion the farmer from the effect of climate change and, of course, the extreme weather. Running again the master plan, I just said that during the show we launch architectural designs, structural designs, so that we can now pick up and start the development of our master plan immediately after the show. Some of the spaces that we pick will be retail and commercial spaces. We'll have some spaces for what we call inoffensive light industries. We support the cottage industry, of course, among other developments that we plan. And therefore, you know, in the years to come, then we envisage that we are going to utilize this particular space, this showground, all year round. I take this opportunity to welcome all of us to the show in Machakos. Of course, the regional show that picks up Machakos County, picks up Makueni, picks up again Kitui, Kajiado and other environs. We have marketed the show across all those regions, and we anticipate that probably more than 300,000 people will pass through our gates in the 4 days. Ama clients, na huo ni wakati mzuri wako kama mtu ambaye amehudhuria show kupata nafasi ya kufanya biashara. Either unaweza chukuliwa na hizo kampuni kama distributor ama agent wa hizo products mpya. Ningependa pia kusema kwamba tumetia bidii kutafuta makampuni ambao wako na products mpya. Na kwa sasa tumefikisha kampuni 60 na tunatarajia kupata kampuni 120. Mwaka uliopita wakati kama huu tulikuwa na kampuni chache, zilikuwa 53, kwa hivyo tuko mbele. Minista mũvĩanĩ wa nthĩ sya nza Musalia Mudavadi nĩwaweta nthĩ sya Africa nĩsyaĩlĩte kwosa matambya ala maĩlĩte kwaĩlya ũvĩndũku wa nzeve. Nthĩnĩ wa ũneeni wake, Mudavadi nĩwathuthya ũtũmĩi wa teknoloji na ũtũĩka wa matukũ aa kũtũmĩka kwaĩlya maũndũ makonetye maendeeo Africa. One of the things that we need to highlight is that Africa is talking more and more with a lot of coherence. We are putting a lot of emphasis within the context of the African Union, looking at institutions that will integrate us better, like the Africa Free Continental Trade Area, that is coming up very, very strongly. We have had opportunity where we are now seeing African nations coming together, for instance, to speak with one voice on the climate change. We had a summit in Nairobi, and we were able to coalesce as a continent so that we can have a unified approach, a common approach. Recently, we have had a conversation on the replenishment of the IDA 21, which also dovetails into the ADF, Africa Development Fund, which will also be going in for replenishment next year. Now, I say that it's an opportunity because we are beginning to speak, to converge in our policies, in our approach. And many African countries are today conversing more on matters of integration, harmonizing financial policies, harmonizing economic policies. And indeed, where we have had what you might call truant approaches, the African Union itself is taking action where it suspends nations that are not conforming with proper democratic principles. And there are few that are facing that now. So I see Africa as a land of opportunity. We are getting our act together. A few challenges, no doubt, but it is a continent of opportunity.